Lögmálið frambóð og eftirspurn er eitt af grundvallaratriðum hagfræðinnar. Þetta er ekki flókið. Ef einhver hlutur til í takmörkuðu magni en margir vilja eignast hann, mun verð hlutarins hækka. Og öfugt, ef eitthvað til í miklu magni á tilteknu verði en fáir vilja eignast, mun verð hlutarins lækka. Samkvæmt lögmálinu munu frambóð og eftirspurn hækka eða lækka þar til jafnvægi milli þeirra fundið. Vigdís opnaði bakaríið gullnu skorpuna og bauð ótrúlega gott handhnoðað súrdeigsbrauð úr 100% lífrænu með íslenskum heilkjörnum og hvönn. Gullna skorpan fekk fljúandi start í öllum miðlum, enda greipum sig æði og alla langaði að smakka þetta brauð, jafnvel þó það kostaði 2200 kall stykkið. En þótt brauðið væri gott, höfðu fáir efni á að kaupa þá oft í viku og smám saman fækkaði kúnunum. Það var ekki fyrr en Vigdís lækkaði verðið hressilega að fólk fór aftur að streyma í bakaríið. Þegar eftirspurnin eftir vörunni mætir framboði, tölum við að markaðurinn hafi náð jafnvægi.